Good evening, students. Today we will discuss the topic teaching of Buddhism. Before we move further, it is important to understand what is Buddhism, who was Gautam Buddha, and what are the main teaching of Buddhism. As we all know, Buddhism in the world's fourth largest religion with over 520 million followers and 7% of the global population is known as Buddhist. It means it encompasses a variety of traditions, belief, and spiritual practices, I can say, which is largely based on the original teachings attribute to the Buddha and resulting the interpreted philosophies. And student, Buddhism, it is an Indian religion founded in the teaching of Medican spiritual teacher called Buddha. So it is very important to know about the Gautam Buddha or the Siddharth Gautam. Let's start with the some facts about the Gautam Buddha. Student, the evidences of early texts, they suggest that Siddharth Gautam or Gautam Buddha, he was born in Lumbini, near Kapilvastu in Indian and Nepal border around 563 before Common Era, and his father name was Shuddhodhan. He was the king of Kapilvastu and belonged to Sakya family. Mahamaya, she was the mother of Gautam Buddha and she hold also a position. She was a princess of Kosala. And Gautam Buddha, he born in Kapilvastu, but he spent his entire life in Bihar. And one more thing I want to tell you that within the 1 week of the birth of Gautam Buddha, he had lost his mother. It means Mahamaya, his mother. She died within the 1 week, and at the age of 16, Gautam Buddha finally married to Yashodhara, and she gave birth to a son Rahulan. Then Gautam Buddha main teaching was that Gautam Buddha from the beginning he was not interested in married life. He never wanted to get married, but because his father forced him to get married, that is why he got married. But at the age of 29 he left home and he did Mahapratigya. Now the question arises, why did he left home? He left home because he wanted to know about the cycle of birth and death, about the salvation. It means मरने के बाद जो है लोग कहाँ जाते हैं. And especially students, one incident that changed the life of Gautam Buddha was when he saw a dead body. So many questions raised in his mind that ये किसकी dead body है, then क्या होगा इसके साथ. So one incident in the childhood, it changed his entire life. So that is why at the age of 29 he left home, and finally at the age of 35 he achieved the great enlightenment. It means he finally achieved the process of gaining knowledge and understanding something, whatever he wanted to know about the salvation, about the process of birth and death. Finally, at the age of 35, he attained the knowledge about it. And the first sermon at the Sarnath near Banaras, which is known as the Dharam Chakra Parivartan, उन्होंने जो अपना फर्स्ट लेक्चर है, he delivered the first lecture at Sarnath, and then he passed away in 480 BC at Kushinagar in Uttar Pradesh. Student, the next topic is the Buddha and the quest for enlightenment, the life of Buddha. The Buddha and the quest means to search something, and especially Buddha was very curious to know about the enlightenment, about the process of gaining knowledge and understanding the things, or making somebody understand something very clearly. So Buddha was one of the most influential teacher of his time, and
he was deeply pained when he saw an old man, a sick man, or a corpse, a dead body. It was the moment when he realized that the decay of human body was inevitable. Inevitable means it cannot be avoided. मरना निश्चित है, मरने को हम avoid कभी नहीं कर सकते हैं. And he saw a medicant. Medicant means the condition of being very poor, or a beggar, I can say. He saw a beggar who had come to terms with the old age and disease and death and found peace. Finally, he saw a beggar, how he lived his life, how he turned into old age with the diseases, and finally his dead body. Then after the death, finally he found the peace. When he saw this incident, he raised a question that why God, or why it is all happening. And soon after, he left the palace at the age of 29 in the search of truth. You can see the Bodhi tree here. uh, and students, he explored many paths including bodily mortification. bodhi tree, यहीं पे जाकर उन्होंने अपना जो है लेक्चर डिलीवर किया था. एंड फॉर द रेस्ट ऑफ हिज लाइफ ही थॉट द धाम एंड द पाथ ऑफ राइटस लिविंग. यहीं बैठकर वो लोगों को बहुत सी चीज़ें लाइफ के बारे में बताते थे, दैट व्हाट टू डू, व्हाट शुड वी डू, व्हाट शुड वी नॉट डू. एंड द मेन टीचिंग ऑफ बुद्धिज्म, the main teaching of Buddhism we can find in Sutta Pitaka. Sutta Pitaka, it contains the teaching of Buddha in the form of stories. Few stories it describe his power, and the other suggested that how Gautam Buddha, he tried to convince the people through the reasons and persuasion rather than display of supernatural power. It means जो सुता पिटाका है उसमें लिखा गया है कैसे गौतम बुद्ध ने जो अपने फॉलोअर्स हैं वो बनाए थे. ही नेवर फोकस्ड ऑन एनी सुपर नेचुरल पावर, ही जस्ट फोकस on the reasons and persuasion. It means whatever is happening, there is a reason behind it, and he told everything about the death and the circle of deaths and birth to the people. उन्होंने अपना जो नॉलेज है वो लोगों के साथ शेयर की, रादर देन यूजिंग एनी सुपर नेचुरल. कोई जादू या टोना यूज़ नहीं किया उन्होंने अपनी टीचिंग्स को स्प्रेड करने के लिए. एंड what finally Buddhism says. Four Noble Truth. It is Arya Satya. The world is full of sorrows and miseries, as we all know. Everyone is somewhere facing some problems. So this world is full of sorrows and miseries. एंड द रीज़न बिहाइंड ऑल द सोरो एंड मिजरी, जो हम इतना दुखी हैं, इतना परेशान हैं, उसका रीज़न एक ही है, द डिज़ायर्स, इच्छाएँ. एंड सोरोइंग कैन बी एंडेड ओनली बाय द एलिमिनेशन ऑफ डिज़ायर. ये जो दुख है हमारा तब ख़त्म होगा जब हम अपनी डिज़ायर्स को छोड़ देंगे. एवरी डे वी वॉन्ट एवरीथिंग. हमारी जो डिज़ायर्स हैं वो डे बाय डे बढ़ती जा रही हैं. एंड इन केस अगर हमें कुछ नहीं मिलता, देन हमें टेंशन होने लगती है कि हमें ये नहीं मिला, हमें ये नहीं मिला. सो गौतम बुद्ध, द टीचिंग ऑफ बुद्धिज्म इज सेइंग द वर्ल्ड इज फुल ऑफ सोरो, एंड इफ वी वांट टू अवॉइड द सोरो, द डिज़ायर्स शुड बी एंडेड. डिज़ायर्स को ख़त्म कीजिए. एंड देयर मस्ट बी अ वे ऑफ अटेन ब्लिस एंड एंड डिज़ायर. दैट वॉज द नोबल अष्टांग मार्ग, एट फोल्ड पाथ. अष्टांग मार्ग, इसका मतलब है 8 रास्तों पे चलने से हमें जो है हम सोरो से या मिजरी से बच जाएंगे. एंड द 8 मार्ग, 8 राह कौन कौन से हैं? द राइट व्यू, द राइट डिटर्मिनेशन, स्पीच, लाइवलीहुड, राइट एक्शन, राइट एक्सरसाइज, राइट मेमोरी एंड राइट मेडिटेशन. अगर हम अच्छा देखेंगे, अच्छा बोलेंगे, अच्छा जिएंगे, अच्छे कामों में खुद को लगाएंगे, मेडिटेट करेंगे, सो ये जितनी भी हमारी सोरो हैं या मिजरीज़ हैं, दुख हैं, परेशानियां हैं, वो ऑटोमेटिकली डे बाय डे ख़त्म होती जाएंगी. दिस इज़ नॉन एज द अष्टांग मार्ग. देन द वर्ड इज़ transient and constantly changing. It is also the anant, as there is nothing permanent and eternal in it. गौतम बुद्ध ने कहा that
The word is Anant. Anant means the soulless and there is nothing permanent. जो इस वर्ड में आया है वो उसे जाना भी होगा, कुछ यहाँ पे परमानेंट नहीं रह जाएगा यहाँ पे कि इन केस अगर मैं आई, बर्थ है मेरा, तो ऑफकोर्स मेरी डेथ भी 100% यकीनन होगी ही होगी. एंड चेंजिंग वर्ड, विद दिस चेंजिंग वर्ड द सोरो इज द इंस्टिंक्ट टू ह्यूमन एग्जिस्टेंस. और जो सोरो है, जो दुख है, इंस्टिंक्ट मीन्स स्वाभाविक है, हर एक इंसान को दुख है, ऐसा कोई इंसान नहीं है जिसको सोरो या जिसको दुख नहीं होगा. इट इज़ फॉलोइंग द मिडल पाथ बिटवीन द सेवरल पेनेंस एंड सेल्फ इंडल्जेंस दैट ह्यूमन बीइंग कैन राइज अबव दीज वर्ल्डली ट्रबल्स. यहाँ पे अब गौतम बुद्ध ने क्या कहा, सेवरल पेनेंस, पेनेंस मतलब पनिशमेंट. आपको ध्यान रखना है, इफ़ यू आर डूइंग समथिंग रॉन्ग, अगर आप कुछ गलत कर रहे हो, यू हैव द गट्स टू एक्सेप्ट इट. आपको सेवरल पेनेंस मतलब खुद पनिशमेंट भी डिसाइड करनी होगी अपने सिंस की. एंड सेल्फ इंडल्जेंस, सेल्फ इंडल्जेंस मीन्स ओन डिज़ायर्स, ओन विम्स, इन सबको भी हमें कंट्रोल करना होगा खुद ही, खुद को. असंयम जो है हमारा, सेल्फ इंटेलिजेंस का मतलब होता है असंयम, तो उसको खुद को सब्र खुद लेकर आना पड़ेगा खुद के अंदर. सो इट इज़ following the middle path between the several penance and self indulgence that human being can rise above these worldly troubles. अगर हम खुद सब्र वाले हो गए, खुद ने अपने डिज़ायर्स को कम कर लिया, अपने विम्स, अपने वहम को कम कर लिया, और कहीं ना कहीं हमें पता है अगर हम कुछ गलत कर रहे हैं तो इसकी पनिशमेंट हमें आगे जाकर मिलेगी, अगर हम इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे तो हम जो है सोरो या मिजरी से बच सकते हैं. Then the 5 moral rules to his disciples: don't commit violence, don't covet the property of other, don't speak falsely, don't use intoxicants like liquid and alcohol, and let not one be unchaste. अनचेस्ट का मतलब होता है कहीं ना कहीं इमोरल, और द कंडक्ट इमोरल और मिलावटी, किसी के साथ भी बहुत ज़्यादा मिलावटी ना हो तुम. And Buddha advised to overcome anger by the kindness, hatred by love, and evil by good. So, again, the main teaching of Buddhism. Then, the followers of the Buddha, the Buddhist Sangh. Students, we will cover today till 5 moral rules to the discipline. आज हम सिर्फ यहाँ तक टॉपिक कवर करेंगे, 5 moral rules to the discipline. In the next video I'll cover the main teaching of Buddhism, the last 3 or 4 topics. The followers of the Buddha and the spread of Buddhism. I'll tell you about it in the next lecture. And if you have any doubt, because this topic is very easy, I hope this will be clear to you. And if you have any doubt, you can take the quiz through WhatsApp and call me. In the next lecture we will cover mainly last 4 or 5 topics which is left. And students, you have to write these notes in the fair notebook also. जैसे यहाँ पॉइंट्स दिए हुए हैं सेम आपको आपकी नोटबुक में भी लिखने हैं.